Shalom, man banta kerina Moria kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen PA Morianta i bas tanggal 2 seh tanggal 8 Oktober tahun 2022. Alu bahan ogenta, Ester 5 ayat 1 seh 8, bage pe temata cerdik makeken kesempaten. Moria kekelengen ni Tuhan, adi sioge i bas kitab Ester 5 ayat 1 seh 8, i ja i jenda raja ras Haman iundang Ester man-man. Sebabna, adi sioge kari bas kitab Ester pasal sebelumnya, makana, siidah uga kerna Haman ersura-sura ia ngkernepken bangsa Jahudi. Engkai makana Haman enda ernembeh ate kal nandangi kalak Jahudi? Erkiteken siidah makana Mordekai la ia nggit nembah nandangi Haman enda. Jadi, erkiteken ernembeh ate Haman nandangi Mordekai, Haman pe ernembeh ate nandangi kerina kalak Jahudi bagi. Jadi, Haman selalu berusaha untuk munuh kerina kalak Jahudi alu mindo surat persetujuan nandangi raja. Janah Haman enda pe ernembeh ate kal nandangi Mordekai, erkiteken Mordekai enda la ia nggit nembah nandangi Haman, e maka ibunuhna atena kerina kalak Jahudi. I bas situasi si bagenda, i ja Haman ersura-sura guna ngkernepken kalak Jahudi, maka Mordekai mindo penampat ia nandangi Ester guna banci nampati kalak Jahudi enda. Jadi, i bas situasi kalak Jahudi, paksa si terancam dia akan dibunuh, Ester nampati bangsa Jahudi alu ngajuk kerina kalak Jahudi, ipindokenna gelahna kerina kalak Jahudi enda ertoto dingen erpuasa 3 wari 3 berngi. Jadi, enda me si ipindoken Ester paksa si e nandangi kalak Jahudi, makana banci min kalak Jahudi enda ertoto ras erpuasa selama 3 wari, 3 berngi. Jadi, adi siidah i bas Ester 5 ayat 1 seh ayat 8 enda makana sue ras temata cerdik makeken kesempaten, Ester enda memang sangat cerdik ia makeken kesempaten si lit. I ja lit waktuna, ngerana ia ras raja, i je langsung iturikenna kerna ukurna maka nina, ya, adi, nina Ester i bas ayat 4, ya, nina Ester ngaloi, "Adi meriah ukurndu, Raja, reh min kam ras Haman berngi enda ku pesta man-man si enggo kusikapken man bandu." Ketika ada kesempatan berbicara, ya, i bas ayat 3, isungkun raja ia nina, "Kai atendu kemberahen, turiken sura-surandu, aminna setengah pe kerajan enda tentu kubereken man bandu." Maka nina Ester ngaloi ayat 4, "Adi meriah ukurndu raja, reh min kam ras Haman berngi enda ku pesta man-man si enggo kusikapken man bandu." Jadi, ketika ada sedikit aja kesempatan, langsung, Ester enda alu cerdik makekenca iundangna me raja enda man-man me bage, "Reh min kam ras Haman berngi enda ku pesta man-man si enggo kusikapken bandu." Bage pe ayat 8 ka sidah, ya. "Adi keleng atendu aku, janah adi meriah ukurndu, kupindo man bandu la meter ukur, maka reh ka min kam pagi ras Haman ku pesta man-man si enggo kusikapken man bandu. I je pagi kuturiken kai kin si tuhuna sura-surangku." Jadi, benar-benar memang Ester enda makeken waktu si lit. Jadi Moria kekelengen Tuhan isingetken pe man banta makana waktu ini tidak bisa diulang kembali. Me bage, waktu enda hanya sekali ngenca reh bage, maka, hari ini tidak akan datang lagi sampai kapan pun bage. Jadi, waktu sekarang ini pergunakanlah sebaik-baiknya. Makana lit istilah ngatakenca nina, "Waktu itu adalah uang," me bage. Enda pe nginingkenca man banta, itulah berharganya waktu e bage. Waktu itu sangat berharga karena tidak bisa diulang kembali. Ya, maka perlu kal kita makeken wari-wari enda alu mehuli. Makeken waktu itu dengan sangat baik. Ya, jadi sidah jenda Ester ya cerdik makeken kesempaten. Begitu raja bertanya kepada dia, "Kai atendu kemberahen?" Langsung katana sura-surana, "Adi meriah ukurndu, Raja, reh min kam man-man berngi enda, babandu Haman pe bage miana." Janah sidah jenda tujunna, ya, i bas PA-nta gelah Moria, ngidah kecerdiken Ester i bas makeken kesempaten si lit. Jadi, i jenda, i bas kesempaten si lit, ada kesempatan Ester untuk berbicara kepada raja, langsung ia ajakna makan me bage, waluh pe bage ka. Jadi reh nina, "Pagi kuturiken kai kin situhuna sura-surangku," nina i bas ayat 8b, ya. "I je pagi kuturiken kai kin situhuna sura-surangku." Si peduaken cerdik makeken kesempaten si lit guna pekena-kena kegeluhen. Jadi, kenapa kita harus pentar memakeken wari-wari enda? Enda guna pekena-kena kegeluhen. Kalau bukan kita sekarang memperbaiki hidup kita, kapan lagi? Me bage. Tidak ada pernah kata terlambat. Maka berubahlah kita, ertina kalau kita tahu sekarang sudah salah kita, berubahlah. Kalau kita tahu sekarang sudah banyak kita tertinggal, ayo kejar. Kalau kita tahu sekarang sudah banyak kita tidak mendapatkan pengetahuan-pengetahuan, ayo belajar terus dan belajar, bage me kira-kira. Jadi, cerdik makeken kesempaten si lit guna pekena-kena kegeluhen. Kenapa kita harus pintar menggunakan waktu? Gelahna banci ras sikapna kegeluhenta. Ya, jadi genduari Moria kekelengen Tuhan, adi kita kin sebagai Moria-Moria muda, ibu-ibu muda, kitik denga anakta, pergunaken waktuta sanga kitik denga anakta e. Si nggegehi erdahin e. Tutus erkemalangen man Tuhan me bage. Belajar kita menabung untuk masa depannya. Adi kin genduari Moria, sipakna sana sekolah anak-anak. Gundari ka me kesempaten guna banci nekolahken anak-anak. Percayalah kita, adi sisekolahken anakta e alu erkemalangen nandangi Tuhan, sibimbing ia takut akan Tuhan, tek kita sukses denggo anak-anak e labo ia lupa nandangi kita, Moria. Adi lit kin genduari paksana kita enda nekolahken anak-anak, mari asa gegeh ras kengasupenta sidukung anak-anakta e sekolah. Adi genduari orang tua kami kam Moria, enggo mulai lanjut usia, e ka me kesempatenndu guna notoken kami anak-anakndu permain kela, notoken kempu-kempu kerina gelah tutus tena sekolah, notoken jemaat Tuhan me bage. Waktu yang sudah lanjut usia Tuhan antarkan pe. Ya, berikan waktu itu untuk bisa tetap melayani Tuhan. Labo jadi pertua diaken pandita saja, labo jadi pengurus kategorial. Tapi bisa melayani Tuhan lewat doa-doa yang selalu dinaikkan kepada Tuhan. Ise mungkin jemaatta si sakit, itotoken rumahta masing-masing pe banci. Adi si mejilena dahi ku rumahna ertoto ras-ras i je. Cerdik makeken kesempaten si lit guna pekena-kena kegeluhen. Mari kita pentar makeken wari-warinta. Makeken waktu. Adi genduari kin kita sebagai Moria yang masih bekerja, me bage. Tutus kita i bas dahinta, ertanggung jawab kita, gelah pensiun kita denggo lanai kita je. Ola ka cakapken kalak ia, adi si anu ndai sitik ertanggung jawab nandangi tugasna, me bage. Tutus kita i bas ndahiken dahinta, ertanggung jawab kita. Guna kai? Guna pekena-kena kegeluhen. Gelahna banci hidup kita lebih baik. Adi genduari anak-anakta masa sekolah, sidukung sekolahna. Guna kai? Guna pekena-kena kegeluhenna. Gelah hidup anakta lebih baik dari kita, me bage. Gelah anakta e lebih baik hidupnya, lebih berguna lagi. Lebih bisa lagi melayani dengan baik. Lebih daripada kita lagi. Jadi kreatif menggunakan peluang. Lit bereken Tuhan 24 jam waktunta sada wari man banta kerina pribadi bas pribadi 24 jam. Kuja saja nge siban waktunta si 24 jam e. Apakah 24 jam e buen kita mengeluh? Ntah buen kita jungut-jungut? Ntah buen kita menghayal? Atau banyak waktu itu kita berikan untuk melayani Tuhan? Atau waktu itu kita gunakan untuk membantu orang lain? Atau waktu itu kita gunakan untuk bekerja? Si 24 jam e, gunakenlah waktu e guna si mehuli. Kreatiflah kita. Jadi kreatif ninina, ada waktu bekerja, ada waktu beristirahat, ada waktu untuk bersama dengan Tuhan. Ola ka erdahin saja la istirahat-istirahat. Ntah istirahat saja malas erdahin. Ketika kita erdahin, kita membutuhkan waktu istirahat. Tapi sekalipun kita membutuhkan waktu istirahat, kita harus memiliki waktu untuk Tuhan. Kreatif menggunakan peluang, me bage. I bas peluang-peluang si lit genduari. Adi genduari kita mungkin Moria-Moria enda si nguda denga, lit peluang man banta guna erdahin. Karena kita masih energik, me bage, energik kita. Mari pakeken peluang si lit e, sabap adi enggo ka kita denggo metua, lanai ka pake kalak, oke. Ntah lanai ka bagi genduari ka kal keperluan orang lain kepada kita kalau kita sudah semakin tua. I bas kita Moria-Moria muda enda, peluang, masih banyak peluang yang bisa kita lakukan sekarang untuk pekena-kena kegeluhenta. Sabap genduari ada juga beberapa, ya, ibu-ibu ini lanai sada ngenca dalan rejeki banna. Sekalipun dia mungkin ada yang sudah punya penghasilan tetap setiap bulan, dia masih jualan online, masih berkebun, bertani. Padahal sudah ada penghasilan yang tetap, mungkin pegawai swasta atau PNS me bage. Ertina i jenda makeken kesempatan si lit guna pekena-kena kegeluhen. Jadi waktu yang ada sekarang mari kita pakeken untuk pekena-kena kegeluhenta enda. Sebagaimana Ester dalam waktu yang singkat, dia pakaikan itu untuk banci nelamatken bangsana, e me kap bangsa kalak Jahudi enda. I ja lit sura-sura Haman enda guna ngkernepken kerina kalak Jahudi. Janah i jenda Mordekai mindo ia man Ester, gelahna banci min, ola min kalak Jahudi enda ikernepken, e maka ngeranalah kam man raja. Bage me pesan Mordekai enda nandangi Ester. E maka gelahna banci kari sura-suraku e tersehi, nina Ester, sura-suranta e tersehi. Aku banci ngerana man raja, kupindoken man bandu, nina. Nina Ester nandangi Mordekai, "Suruhndulah kerina kalak Jahudi enda ertoto dingen erpuasa telu wari telu berngi, sekalipun Ester enda kemberahen raja." Tapi Ester tetap mengandalkan Tuhan dalam hidupnya. Dia masih meminta dukungan doa dari orang Jahudi. 3 hari 3 malam ertoto ras erpuasalah kam guna aku, gelah banci kari ratur kerinana asum aku ngerana man raja, bage me kira-kira. Moria kekelengen Tuhan, ketika kita mendapatkan persoalan seperti Ester enda. I ja nyawa bangsa kalak Jahudi sedang terancam. Ester di sini bukan mengandalkan kekuatannya, tapi dia mengandalkan Tuhan. I bas ia mengandalkan Tuhan e, dia masih memerlukan dukungan doa dari kalak Jahudi, berdoa dan berpuasalah selama 3 hari 3 malam. Kita pe bage kang. Mungkin lit genduari perbebenta si mberat. Mungkin lit genduari pergumulan kita yang sangat berat. Berdoalah kepada Tuhan. Pindolah tuntunan Tuhan. Gelahna banci kita ngasup ndalani wari-warinta i bas perbebenta. Gelah berhikmat, bijak kita menyelesaikan persoalan kita. Sebagaimana Ester cerdik makeken kesempaten, Mari pe kita makeken kesempaten si lit enda, alu cerdik, alu payo, alu mehuli, tetap mengandalken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Cerdik makeken kesempaten si lit guna pekena-kena kegeluhen. Kalau kita ingin hidup kita lebih baik lagi daripada yang sekarang, pergunakan hari-hari ini dengan baik. Pergunaken waktu e alu mehuli. Ola buen mengeluh ras jungut-jungut. Perbanyaklah bersekutu dengan Tuhan, perbanyaklah bekerja untuk memuliakan nama Tuhan. Ertoto ras erdahin. Doakan yang kita kerjakan, kerjakan yang kita doakan. Janah tetap meteruk rukur, andalkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Sebagaimana Ester, dia mengajak bangsa Jahudi berdoa dan berpuasa 3 hari 3 malam. Gelahna banci sura-suranta e kari tersehi, banci aku berhikmat ngerana nandangi raja. Banci tersehi sura-suranta, bage me kira-kira pesanna nandangi Mordekai. Ester tidak pernah mengandalkan kekuatannya. Kita pe Moria bage ka. Uga pe beratna perbebenta adina Tuhan jadi temanta, Tuhan si nampati kita. Tentu kita labo ndatken kembelan. Percayalah, kita juga Moria enda harus menjadi Ester-Ester yang baru. Peduli kepada orang lain, peduli kepada bangsa kita, peduli nandangi jelma si deban, notoken bangsa ras negaranta, notoken jelma si deban, notoken kegeluhenta. Moria kekelengen ni Tuhan. Iajuk kita kreatif menggunakan peluang. Peluang kita genduari enda erbeda-beda. Mungkin ada peluangnya sekarang sedang ditawarkan jabatan. Mari, pergunaken peluang e alu erkemalangen man Tuhan, bage pe tetap rendah hati. Mungkin kita sekarang ada peluang untuk sekolah lagi, studi S2, S3, silakan. Si penting tidak mengganggu keluarga, suami dan anak-anak, setuju suami dan anak-anak, setuju anggota jabu. Ada peluang mungkin beasiswa S2, S3, silakan me bage. Kreatif kita menggunakan peluang. La dua kali reh waktu enda. Peluang e labo rusur reh. E maka kreatif kita makeken wari-warinta. Pergunakan waktu yang ada untuk memuliakan nama Tuhan, Pergunakan waktu yang ada untuk melakukan pekerjaan dengan baik. Pergunakan waktu yang ada untuk membawa pengaruh positif bagi orang lain. Pergunakan waktu yang ada untuk membantu orang lain. Sebagaimana Ester, dia menyelamatkan bangsanya lewat dukungan doa dan puasa yang dilakukan oleh bangsa Jahudi. E makana Ester ngerana man raja. Endingnya kita lihat, kalak Jahudi enda la jadi ergenepken. Moria kekelengen Tuhan, di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Apapun pergumulan kita, persoalan kita saat ini, tetap andalkan Tuhan, tetap erkemalangen man Tuhan, tetap rendah hati. Percayalah, Tuhan akan selalu memperhitungkan anak-anak-Nya yang menghargai Tuhan dalam hidupnya, yang menggunakan hari-harinya dengan baik di dalam kehidupannya. Amin.